Etia aji moi khan la para khobor janai di ase. Hoile bi video shuru na kora agete apna khan ke ekta request ase, apna video tu important lagi ase hoile apna friends, family logote share kuribole napahori dibi, aru video khushi paise hoile like kuri dibi, aru kunba notun ase hoile subscribe kurna bell icon dabai na rakhibi, hodai nishina subah sham important news update tu miss na kurna sabole karne. First te ase, Assam laga Cabinet Minister Himanta Biswa Sarma para Friday din te koa ase ki Congress aro All India United Democratic Front takhan join kurila, alliance kurila tu le Assamese laga culture ke threat ase ena kola tu dikhi ase. Well, koa nishina election ahi ase Assam te, etu laga agete Congress aro AIUDF tai jun tu le join kura laga tu dikhi ase. Etu tu le politics ase, etu tai duita party join kurise bole takhan karne bishi competition bi bishi high hoi jai ase. Etu bhoi hua para bi, suku jule para bi koi thakibo pare. Hoile tai ki bhabi na koa ase, moikhan exactly kobole na pare, hoile bi tai para ena koa la tu dikhibo pare ase. Aru next ase, the Women and Child Development Ministry khan para Friday din te koi ase ki India te 2017 para 2021 etu sal March majo te para 14,500 bacha khan tu hoile adopted kuri loise ena koa la tu dikhi ase. Tate Women and Child Development Minister Smriti Irani para written reply tu Lok Sabha te di kena koi ase ki 14,000 para bishi majo te 12,867 tu India manu khan para hi adopt kuri loise koa ase, aro 2094 tu foreign citizens khan para adopted kuri loise koa tu apni khan ke etu bi janai di ase. Aru the next ase, central government khan para tu hoile Delhi laga government para ekta Mukhyamantri Ghar Ghar Ration Yojana koina etu doorstep delivery of ration scheme tu hoile ban kuri dia la tu dikhi ase. Etu tu hoile koa nishina Delhi laga government khan para public sob ke ghor te etu jai na ration dibole laga kura tu, etu tu hoile center khan para ban kuri dia la tu namane laga tu dikhi ase. Etu la opor te Delhi laga government aro CM Arvind Kejriwal para bi etu laga opor te center khan ke khushi napai na koa la tu dikhibo pare, apni khan ke etu bi janai di ase. Aru next ase, center khan para Friday din te Delhi laga High Court khan logote koa ase ki Facebook para own kura la Facebook ase malik tu WhatsApp laga notun privacy policy aha laga opor te etu bhal para aro sabole karne ena koa la tu dikhibo pare, apni khan ke etu bi janai di ase. Well, manu khan bishi uthi thake WhatsApp tu etia kine ase, iman bhoi hobole etu kotha nai, takhan para etu assurance tu di ase, encrypted tu hoile enekai thakibo koa ase, etu end to end encrypted thakise koile apni la privacy tu hoile iman danger nai. Hoile bi takhan para koa tu hoile business laga te ena change kurise koa la tu dikhi ase. Hoile bi jodi kiba nahua laga ena ase koile moi bi apni khan ke update tu dibole koshish kuribo. Aru the next ase, report hisab te koa ase ki Denmark laga Prime Minister Mette Frederiksen tu hoile New Delhi te aha moina mid April koa ase, 15th of April phale nishina visit kuribole nishina ase koa la tu dikhi ase. Yate report hisab te koa ase ki India aru Denmark tu hoile Green Strategic Partnership te unique ekta ase ena koa tu dikhi ase. Etu karne tai jun aha piche te focus kuribo koa ase green aru climate friendly technologies khan kina kurina lui jabo India aru tai jun mili kena etu la opor te kotha kuribole ase koa tu apni khan etu bi janai di ase. Aru the next ase, etu tu shocking la bi ase, hoile bi etu notun nahoi, alag alag jaga te ena bishi hoi thake. Maharashtra laga under te Pune district thaki ase, etu Pune Municipal Corporation para run kura la school ekta te mid day meal laga tu guru khila laga bhat pa laga tu dikhibo pari ase. Yate moi apni khan ke kobole mon jai ase, apni khan sob ke tu guru khila laga bhat tu napabo pare. Etu kina hoise, etu opor te takhan investigation loi ase. Hoile bi bishi dam kamti laga aro chawal bia tu hoile takhan para di thake. Etu karne alag alag schools etu head khan bi mid day meal dia time te bishi bhal para check kurina bacha khan ke nakhila age te check kuribole bishi important tu dikhibo pare, apni khan ke etu bi janai di ase. Aru the next ase, Myanmar te gundugol tu enekai jai ase. Aru bi Friday din te etu junta khan para tu hoile, etu military khan para tu hoile, duita etu media reporters tu hoile takhan para dhuri luise koa la tu dikhibo pare, apni khan etu bi janai di ase. Takhan para report hisab te koa ase ki etu tu hoile awaz dabai dibole karne Myanmar te ki hoi ase etu bahar te najai dibole karne kura la tu dikhibo ase. Yate moikhan la family members kunba manu para hudi thake, Myanmar logote kile UN khan para action naloi, alag country khan ki sai ase. Hoile bi well etu moi bi kobole napare, ki sai ase kobole napare. Manu khan sanction tu hoile olop olop eneka thali ase, hoile bi ekdam strictly ahina step nalua la tu dikhibo pari ase. Aru the next ase, US laga Defense Secretary Lloyd J Austin bi New Delhi te Friday din te 3 din karne India te ahi ase koa la tu dikhibo ase. Tai tu hoile Defense Minister Rajnath Singh logote log kuribo koa ase, aro India's National Security Advisor Ajit Doval tai jun bi log kuribole ase koi, aru tai jun tu China aru important regional security issues opor te Afghanistan bi mili kena etu la opor te discuss kuribole ase koa tu dikhi ase. Etu tu hoile first etu Joe Biden president hua piche te top Biden administration officials India te ahala tu dikhibo pare, apni khan etu bi janai di ase. Report hisab te koa ase ki India te 5,97,618 inhabited villages ase koi. Iman bosti tu manu thakia laga ase India te. Etu tu as per 2011 census laga report hisab te ase. Etu majo te pra 5,72,551 villages tu hoile mobile aru internet connectivity tu ase koi. Aru tate pra 25,067 villages tu hoile aji tak India te iman bosti te internet connectivity aru etu mobile network tu nai koa la tu dikhi ase. Hoile bi state majo te sobse internet aru mobile network nathakia laga state tu Odisha ase koi. Kuntu te 6,099 villages tu hoile etia tak mobile internet connectivity nai koa tu dikhi ase. Aru the next ase, yate ekta bishi asurit lage laga aru bishi khobor bhal ekta ase. Policeman ekjon Indonesia laga 2004 tsunami aha time te tai tu hoile harai jaise koise. To manu khan tu etu time te tu muri jaise bhabi kena eta khan tu hoile boise. Hoile bi 17 years piche te ekta Indonesia laga province ekta alag jaga te tai tu hoile etu mental bia hua laga, dimag bia hua laga eneka hospital te thakise koise. Etu piche tai dikhise aro paise koa tu dikhi ase. Tai la family members khan para koa ase, tai eneka dimag bia hoina thakile bi at least tai ke moikhan log pabole aro eneka pabole thake tu bishi asurit ase aro believe kuribole napare, bishi khushi pai ase koa tu dikhi ase. Aro the next ase, kheti kam kura manu khan para etu central government laga tinta bill laga against protest kura tu continue jai ase. Yate union leader para ekta tai laga bacha laga marriage, tai laga bacha laga shadi bi protest kura laga jaga te para organize kuri dia la dikhi ase. Etu tu Madhya Pradesh te. Aro tai para etu koa ase, etu para bishi strong message government khan logote pathabole mon ase. Tai para koa ase, moikhan yate thakibo, aro moikhan ki mangi ase, moikhan laga maksad aro moikhan para mangi la nadia tak moikhan nacharibo, ena koa la tu dikhibo para apni khan ke bi janai di ase. Aro the next ase, report hisab te koa ase ki Google para 10 crore COVID-19 related laga advertisement khan tu hoile 2020 te tahan para block kuri dishe koa la tu dikhi ase. Yate para moikhan janibole pari ase kiman etu fake khan tu hoile chuli ase advertisement khan bi. Etu karne sob advertisement tu hoile etu bhal ase, etu khabi, etu gura para bi apni ini ini namani jabi koa tu apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase, report hisab te koa ase ki state government khan logote bishi ekta strong message tu Implementation Register of Indigenous Inhabitants of Nagaland, RIIN, kuntu koa ase, etu implement kuri dibole karne 31st of March 2021 deadline dia la tu dikhi ase. Aro etu peaceful rally tu hoile under the banner of Joint Committee on Prevention of Illegal Immigrants tu etu takhan luishe koa tu dikhi ase. Aro takhan para deadline dia laga tu mania nai koile consequences face kuribo lagibo ena koa ase. Aro takhan para koa ase etu implement kuribole fail kurishe koile phase wise etu sob state te pura Nagaland state te agitation kuribole ase koa tu dikhi ase. Aro the next ase, Nagaland government para etu 19th of March te aro COVID-19 laga standard operating procedures tu hoile revise kuri dia la tu dikhi ase. Yani etia tu hoile Nagaland te pura sob te gari tu 100% capacity bohibole paribo, poila nishina bohibole paribo. Etu hisab te bhara khan bi poila nishina hoi jabo. Aro public gatherings outside containment zones koi ase, kute bishi corona bemar nai, etu laga bahar khan te alag alag sob, almost sob sports, entertainment ase, cinema halls ase, even swimming pool khan tak bi khuli dishe koa tu dikhi ase. Yate report hisab te koa ase ki both private aro commercial laga gari te kuku te apni beraile bi mask tu hoile sob manu para thalibo lage, driver para loi kena kun khan bohi ase sob manu para thalibo lage koa tu dikhi ase. Kun khan mask nathalibo etu khan gari te allow nathakibo, bishi important, mon te rakhibi. Aro passenger laga vehicles chola khan tu hoile mane taxi driver hobi, auto hobi, nahole bus ki hobi, takhan ekta daily log book tu maintain kuribo lage koi. Kuntu te etu tai para tai logote passenger boha laga naam aro phone number etu khan tu lubo lage, note down kuribo lage koa tu dikhibo para apni khan ke etu bi janai di ase. To aji moi la khobor eman thaishe, hoile bi jodi apni kiba doubts ase, nahole ba kiba moike suggestions dibole mon ase, kiba hudibole mon ase koile, niche te comment section te likhibole request kuri ase. Moi apni ke sham laga episode log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te jalam te bishi hushar kuribi aru take care kuribi. Aji apni din tu bishi bhal para spend kuribole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.